Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu hi thawngthanghnak ka vun neih ta lai. Nizan EC upa nih online meeting an tuah i cuka cun biachahnak pakhat an neimi cu kan Khrihfabu nih Palewa ralzam bawmhnak kha tuah ve usilaw ti kha biachahnak kan nei i cu kan biachahnak ah cun dawng khat nih dollar 30 a tlawm bik in a cunglei paoh kha bawmh khawh a si lai i kan thawh cio lai i cu bawmhnak cu biakinn ah a chiah duhmi rak chia u law cun online zong in pek khawh a si ko ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ZBC Khrihfabu nih New Life Ministry kan ngeimi hna hi atu ah hin minung pakua an um lio a si. Thlacamnak he bawmh cio hna u si ti kha mah pahnih te cu thawng vun thak ka duhmi si. Ka lawm ngai. Bawipa nih thluachuah in pek hna seh. Chaw caah thla kan cam lai. Baibal Cathiang ka rak rel hmasa lai i thlacamnak kan peh te lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, nihin ni tiang hi nangmah zohkhenhnak thladem tangah na kan zohkhenh i kan Khrihfabu zong Bawipa kan umnak cio kan inn kan lo cio te na kan zohkhenh. Thawngchia i thei hraw lo tein Bawipa dam tein na kan huhphenh cio caah kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin ni ah hmunkhat te ah nangmah in thangṭhat kho hlah hmanh usilaw online tein Bawipa kan Pathian hi bantukin mi cheukhat nih Bawipa caan kan hmang i nangmah kan in thangṭhatnak zong thlua kan chuahpiak law chungkhar kip le hi bantuk a kan hrawmpimi an dihlak cungah nangmah thluachuah tlung ko seh tiah thla kan cam. Nihin chun ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan dawtnak, na kan zaangfahnak, thluachuah na kan pekmi chungin kanmah le ti khawh tawk cio in thawhlawm kan rak put. Bawipa, kan biakinn ca siseh, kan inn saknak ding ah herhmi ca siseh tiin building fan zong kan rak put. Cu lawng si loin cheuhra cheukhat nangmah ta simi zong Bawipa nangmah hmaika kan chuahpi. Maw Bawipa kan Pathian, nangmah nih thluachuah kan pekpiak law, vawlei thil a si. Bawipa kan Pathian, nangmah nih thlua na chuah i amah le hmannak zawn cio ah hmual na ngeihter i cuticun kan Khrihfabu damnak ṭhawnnak le na sunparnak ca si khawhnak lai na kut ah kan in chanh. Petu vialte an dihlak cungah nangmah thluachuah um seh law, hmailei caan zong ah Bawipa kan Pathian nangmah ṭha chin thluachuah rel bu tein Bawipa nangmah nih thlua na kan chuahmi chungin kut tampi a samh khomi kan si i midang caah nangmah caah nun a samh khotu le nun hrawmh khotu dirhmun ah kan dir khawhnak ding ah kan dihlak sinah hin nangmah thluachuah kutkau chin na kan samhpiak i thluachuah ruah na surter ding zongah na sinah thla kan cam. Kan chawva, kan thinlung, kan nunnak zeizong vialte na kut ah pin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lawm nih phan tawn hmanhsehlaw ṭahnak nih a phan theo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka kul lio caan ah aho nunnak dah hna ngam kho lai. Minung cung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob pa Pathian lawng hi khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan pa si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl loin nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifah nih hin khawika lam hen na zul hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong chung i nawl ngeitu na sin lo ahcun hna ngam kho lo. Sunparnak kan pek, na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat. rak ser chan hi a kan sertu thangṭhat i a sunparnak phuan awkah amah cai pek in a sinai pumpek in a rian thiang lawng ṭuan ding kan si. Sunparnak kan pek na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglam lio caan zong siseh nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Sunparnak kan pek na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglam lio caan zong siseh nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Khrihfabu caah thla kan cam ṭi hna lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, ngaihchiat khuaruahhar vansannak le thihloh ṭihnungmi harsatnak chungin nangmah nih him tein na kan zohkhenh i nihin ni tiang ah kan Khrihfabu, kan chungkhar, kan miphun sinah nangmah ṭhatnak na kan hmuhter i Immanuel Pathian kan sinah na um i thazaang na kan pek i atu bantuk zong in Bawipa hmunkhat te ah kun in nangmah sinah bawmh hal in thlacam ṭi dingah le lawmhnak biachim ṭi dingah caan sunglawi caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, vawleicung pumpi ah ṭihnung tuk saphur zawtnak pulrai hi COVID-19 damlonak ruangah kan biakinn ah hin Bawipa hmunkhat ah nangmah thangṭhat ṭi kho loin zarh nga ruk kan um cang. Pakhat le pakhat kan i ngai. Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhat ṭi kha nuam kan ti. Na biakinn thianghlim kan ngai cio sihmanhsehlaw Bawipa caan le nikhua le sining nih a kan onh rih lo caah kan inn cio te ah Bawipa i benh in kan um lio si. Hi lio caan zong ah Bawipa kan chungkhar kip ah na kan umpi caah kan hna a ngam ko. Innchungkhar kip ah pumpak pakhat cio sin ah nangmah daihnak hnangam lawmhnak tlung ko seh tiah na sinah a thar in thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin ni ah hin kan pawngkam ah hi US rampi zong ah hin hi zawtfahnak ruang ah mual a liammi tampi thawngpang kan theih. Vawleicung pi ah cu bantukin thawngpang kan theih tikah mi thinlung a dam lo hna ngam lo thin a phang lungrethei in kan um cio ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih bia na kan kamh cang, vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah na timi bia te hi a thar in kan sinah fakpi in chim ṭhan law cuticun nangmah daihnak hnangam lawmhnak na kan thomh i Bawipa nangmah zumtu mi fa vialte cu na pawngah mi thongkhat zong an thi ko lai, thonghra zong na velchum ah an thi ko lai, sihmanhsehlaw nangmah cu zeihmanh nih an tawng lai lo timi na bia hna cu kannih sinah a thar in chim ṭhan law cun a tak a si zia zong hi Bawipa kan Pathian kan nun ah na langhter i hi zawtfah dam lonak tlangrai kian tikah nangmah zumtu le dawtu vialte na fanu na fapa nih hin Bawipa cu a kan damtertu Bawipa na si kha thangṭhat sunpar kan in pek khawhnak ding ah chungkhar kip nun ah nang Thiang Thlarau in bia a thar in chim law hnangam lawmhnak kan hrawmh law Bawipa cu ticun na ṭhawnnak in kan kulh kan veng law damnak chungah kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni ah hin kan Khrihfabu chungah a dam lomi tete an um ti thawng kan theih. Pi Ṭha Chin zong dam lo ngai in um ti kan theih. Bawipa kan Pathian Pu Duh Lian zong dam lo ngai in um ti kan theih. Bawipa Pu Mawng Khin zong dam lo in sizung ah a um ti zong kan theih i a dangdang a dam lomi kan u kan nau hna zong kan theih lomi an um len ko lai. Cu hna vialte caah cun Bawipa thla kan cam. Damtertu Bawipa nangmah na sinak cu an pumpak cio nun ah Bawipa langhter law cuticun an pumpak nih siseh chungkhar nih siseh hi thawng a thei i an ca thla campiaktu vialte le nihin chun ah pulpit cung ten Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan camnak kan aunak thawng te na kan theihpiak i an pumpak cio cungah na thil ti khawh letngatnak na langhter i damnak na zaangfah hna dingah hika hmun in thla kan cam. Zawtfah dam lo si tikah an thinphannak, an ṭihnak, an lungretheihnak vialte nangmah nih na hmuh dih. Cu vialte cu lakpiak hna law lunglawmhnak hnangam daihnak pe hna law cuticun intuar khawhnak he an pum cu fak hmanh seh an thinlung ah damnak lawmhnak in an khah i nangmah mithmai ceu an hmuh i cuticun damnak chungah na hruai hna dingah an dihlak caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cutite cun rianṭuan ah hrial awk ṭhalo in a kal cuahmah mi hna zong nihin tiang an um an kalnak ah Bawipa nangmah nih na zohkhenh hna bantukin him tein zohkhenh hna law atu lio i zawtfah tlangrai chung zong hin him tein nangmah nih veng hna law maw Bawipa an lam tluanter ko. Rianṭuan lo ummi vialte hna zong Bawipa kan Pathian nangmah tu nih umpi cio hna hnem cio hna a caan a zat tikah rau lo te ah Bawipa hi zawtfahnak zong a hun kian i tlamtling tein rianṭuan khawhnak le cawlcangh khawhnak zong na kan pek ding zongah thla kan cam i kan fanu kan fapa sianginn kai kho lo in online in Bawipa sianginn a kaimi vialte hna zong hlawhtlinnak pe hna cuticun teinak pe hna law an cung cio ah na thluachuah tlung ko seh tiah thla kan cam. Vawlei cungpi nih awlokchong in Bawipa hi zawtnak cu an buaipi cio i maw Bawipa kan Pathian a damnak si zong a um rih lo khamhnak si zong um rih lo hmanh sehlaw hi zawtnak a teitu cu Bawipa nangmah na si zia kha mifim mi hna thinlung le nun ram ah i phuang law cuticun hi damnak si an hmuh khawh i a khamnak si zong an hmuh khawh tikah kanmah fimthiamnak a si ti loin Bawipa nih a fimnak a thuhmi cu kan sinah phuan cang tiah na sinah sunpar thangṭhat an in pek i cuticun hi zawtfah damlonak pi zong cu vawlei in na kan ṭhialpiak dingah Bawipa na sinah zaangfah kan in nawl i kanmah le kan Khrihfabu le kan biakinn cio ah zumtu mi fa vialte nih a rauh hlan ah hmunkhat tein lunglawm tein nangmah cu kan damtertu Bawipa na sinak thihnak nunnak ngeitu Bawipa na sinak thluachuah vialte hrampi na sinak kha ṭha chinrel in Bawipa nangmah kan in thangṭhat khawhnak lai nangmah nih rau lo te ah hi zawtfah damlonak cu kan lakpiak cang ko sawh tiah na zaangfah hal in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian nihin chun ah hin ngaihchiatnak thawngpang pakhat kan theihmi um. Aw Bawipa Pi Ngun te i hringtu a pa a sami Zeze paw cu Bawipa kan Pathian an umnak Tanbu khua ah mual a kan liamtak ti thawng kan theih. Bawipa kan Pathian tantakmi a nupi fale Tanbu ah khuasami siseh sahlawh rualchan vialte le khuami rammi Khrihfabu siseh hika US a ummi Pi Ngun te le chungkhar vialte le sahlawh rualchan khuami rammi cungah nangmah hnangam daihnak hnemhnak um ko seh tiah thla kan cam. Atu bantuk caan ah hi bantuk kan ton tikah nidang he zong ai lo lo pawngkam ummi le sahlawh rualchan khuami rammi nih hmailangh in hmaitonh in ṭhutpi le hnemh khawh an si lo. Khrihfabu zong nih hnemh khawh an si lo. Bawipa sihmanhsehlaw minung cu hnemtu taktak kan si lo. Thlarau Thianghlim nangmah cu kan hnemtu le kan bawmtu kan thilrit changtu le teinak a kan petu na si caah ngaihchiat tuartu chungkhar an dihlak cungah hin nangmah hnangam lawmhnak um sehlaw in tuar khawhnak teinak zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Ruakvuinak kong ah a herhmi vialte kong zongah hin maw Bawipa kan Pathian nangmah tu nih umpi hna law kan mitthli hnawhpiaktu Bawipa caan chia kan ton lio zongah kan umpi i kan lam a tluantertu Bawipa na sinak kha mithmuh kuttongh in tette an khaan khawh ding tiang zong in nangmah nih a tangmi an caan chungah umpi hna law lamhruai ko hna law nangmah hnangam lawmhnak hrawmh hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a tang rihmi hi Bawipa na kut ah kan in chanh ṭhan ko. Bawipa na salpa nih a phuan ding na bia hi theitu ngaitu vialte nunram ah lawmhnak, hnangamnak le daihnak, ṭhawnnak a kan phorhtu a si khawhnak ding na salpa nangmah nih thomh law cuticun kan caan a tangmi hi nangmah nih kan uk rih ko. Hi bantuk hin kan umnak cio ah caan ṭha damnak he kan zohkhenh rih sawh ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchun online in a rak ṭhumi Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah siseh, ramkip in kan sinah thlarau tirawl a rak hrawmtu kan u kan nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Hi bantukin Khrihfabu nih kan i pumhtonnak caan hi suimilam pakhat thengte ah hin online in pumnak program kan ser tikah a rak i tel khomi tampi nan um, aa tel kho lomi zong tampi nan um i cun Australia in, Canada zong in, Norway zong, Denmark zong, Kawlram zong in hi bantuk caan thengte ah nan caan pek in nan kan telpimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan ah Khrihfabu sinah hi bantukin pulpit in ka rak dir lonak thlakhat a si cang. Kan ngai tuk hna. A ruang cu thonghnih le kum 20 kan tlangtar zultu ṭha si dingah kaa zuam. Thlakhat chung ka chuah ti lo tikah kan ngaih bak hna. Pathian nih a ka zaangfah i ka dam, ka zawt caah si loin ka dam caah a si i cun nawl ka ngai fawn. Nawl ka ngaih caah zultu ṭha timi cu nawl ngaitu kha a si i cucaah kan tlangtar zulh kaa zuam i ka si khawh chung nawl ngaih kaa zuam caah atu bantukin thlakhat chung chuah loin ka um i atu cu Bawipa nih a ka zaangfah i ka hung chuak ṭhan. Nan dihlak cungah kaa lawm ti kha pakhatnak ah chim ta ka duh. Cun Khrihfabu cungah siahermi kan community caah siahermi tampi ka ngei ve ko. Hi bantukin online thawngṭha chimnak ah cheukhat cu caan sau tuk a la sual lai, caan sau tuk chim a ṭha lo tiah a ruahmi zong tampi um si i kei cu phundang in ka ruah ṭhan. Atu cu stay at home kan si, inn ah chuah lo kan si caah zarhpini chuah ni tla kan chuak lo. Zarhpini lawng si lo, kan chuah lo nak in a sau cang i cucaah zarhpini nikhat hi cu a herh le suimilam 2 tiang hmanh chim hi ka duhmi si. Cheukhat cu atu kha ka rianṭuan ti hawi ka u le pawl kha, ka unau pawl kha an thawngṭha chim ka zoh i minute 25 an chim. 30 cung an kai bak lo. Khakha minute 30 cung na chim lai lo ti kha cu kan nih kan i limit lo na tein understood in a lai an rak thei cio i cuticun an rak i tim cio i kei cu Bawipa nih a ka pek zat ka chim ko lai ti kha ka chim ta duh. Zeicahtiah kan ngai hna i chim tam, tampi chim ka duh ko. Sihmanhsehlaw thawngṭha chim le ka luh hlan ah ka siaherhmi pahnih thum te ka vung lut ta lai i cucaah ka caan a hung sau pah ṭheo lai. A pakhatnak ah atu nai i zapi ca thlacamtu nih a kan campiakmi ngaihchiatnak kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar tuzing ah khan an um i cucu Leitak kan unau Pi Ngun te i hringtu a pa nih Tambu ah tuzing nazi pakua ah khan mual a kan liam tak. Atu bantuk caan ah hin Khrihfabu biachah bantukin Khrihfabu nih program kan suai bantukin vui dang i biakinn ah kan i ṭhutpi tawnmi kha ṭhutpi loin an inn te ah pastor te nih thlacamnak kan va ngei piak tawn hna. Atu zarh chung zong ah khan Zeiphai kan unau Stephen Heimang zong hringtu a pa nih Hakha ah Pa Pathian sinah a dintak i pastor nih an inn te ah thlacamnak kan va ngei. Tuchun zong hi pum dih in pastor te kan kal ṭhan rih lai. Cozah nih stay at home tiah nawl chuah ko hmanh sehlaw hi bantuk Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan ton caan ah hin pastor cu ṭhut awk a ṭha lo i chuah lo awk a ṭhat lo caah Kannih cu hmaisuang kan si i Khrihfabu ngaihchiatnak, harsatnak, lunglawmnak, zei bantuk thil tonnak caan paoh ah pastor cu hmaisuangmi kan si caah zeikhom siseh kan chuak lai. Kan ngaithiam u. Cun ngaihchiatnak a tongmi chungkhar zong Khrihfabu program nan theihthiam caah kan i lawm. Pastor kan rat tikah pastor hi zawtnak a phor khotu, a latu zong kan si ve caah aa ralring taktakmi kan si i cucaah kan rat tikah hmur le hnar huhmi mask kan rak i put te lai i mask he kan ra lai. Cucu nan rak theihthiam cia lai ca ka lawm. Hei ca tiah kan nih kha zei bantuk dah kan si, zawtnak hrik kan ngei le ngei lo nan kan thei lo i kan i thei ve lo. Kan ngei sual ah kan i phorh khawh hna caah i ralrinnak caah khakha kan van i hruk tawnmi kha a si ti zong kha vun chim nawh ka duh fawn i Khrihfabu nih i theithiam usih law thla cam cio hna usih ti kha vun chim nawh ka duh fawn. Cun atu lio kan tlangrai kong he pehtlai in Chin miphun tampi nih cun a bikin Indian ah ummi ti ko sih zeitindah kan um tiah cun mi nih an kan theih sual lai ti phun in ningzah phun in maw zei zei ni dik kan thinlung rian a ṭuan i kan phuang ngam lo mi nih an kan theih sual lai ti bantuk phun in kan chim ngam lo khakha a hman lo. Atu ah hin minung pakhat khat nih keimah maw pakhat khat nih positive si law kha keimah positive ka si hi ke inn ah ka leng hlah u. Ahohmanh ra hlah u, ka dam tikah nan ka len te lai. Thla ka cam piak u tiin thawngthan ding a si. Zeicahtiah khakha i vennak hi kan himnak a si. Nang nih mi nih an ka theih sual lai tiah chim duh loin na cei ngai bu hmanh ah ka dam ko ti phun na umter i nan dam ko caan na hawi ṭha bik nih inn leng selaw na chawn bak ṭih nung. Cucaah kannih cu hi bantuk hi a ṭih in ṭihmi cun ningzah phun si loin kan dam lo ahcun kha ka dam lo hi positive na si lo hmanh ah na si zongah positive na si le si lo naa theih lo zongah na dam pa lo ahcun kha ka dam lo hi ahohmanh ka leng rih hlah u. Ṭha tein ti ding si ti kha aho paoh nih kan ruah cio ding le kan cawlcang cio ding ah kan sawm hmasa ta hna. Kha zeikhom siseh ka bia chungah lut cang ko ning law. Tuchun Khrihfabu pi in siseh online in a kan hrawmtu kan dihlak thazaang kan lak ṭi dingah kaa thimmi Johan a ngan pariat a hme 31. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Kan tlangtar, 2020 kan tlangtar, zultu ṭha, true disciple. kha tuchun ah ka peh lai. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Kan tlau cuahmah lio zongah na kan hram i kan derthawm lio caan zongah thazaang na kan pek i tuchun caan ah hi bantukin Khrihfabu na ke hram ah rat in na bia le na hla in thazaang na kan pek i thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah, Bawipa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek i damnak na kan pek i cawlcangh khawhnak na kan pek kan i lawm tuk hringhran e. Atu suimilam caan ah nangmah kan in sawm ṭhan, Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Na bia in kan cawm ṭhan law kan Pathian Bawipa na hla in kan cawm hram ko. Atu bantuk caan ah hin Bawipa kan Pathian nangmah zumtu fa hna nih vawleipi ah ṭhanghnak phortu kan si i kan Pathian Bawipa zohchun awk tlak kan si i zultu ṭha kan sinak a tak in na lang, a langhtertu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Pakhat cio nunnak a bia chim law na aw kan theihter hram ko tiah kan i sawm. Kan caan kan nunnak na bia vialte na kut ah kan in pek ṭhan. Nangmah sunparnak caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siacun zultu ṭha timi hi kan tlangtar a si. Tu hi thlali kan hung kal cang. Zultu ṭha ti tikah hin amah tein a hung chuak lo. A hmai a um i a hnu a um ve. Zultu ṭha si hlan ah hin zeidah a ra hmasa tiah cun zumtu ṭha a ra hmasa. Zumtu ṭha in zultu ṭha a hung chuak i cu zultu ṭha in hruaitu ṭha a kal. Cucaah a orhlei le a kehlei in hruaitu ṭha le zumtu ṭha in a um i zultu ṭha hi a lai a um. An, a hnu ah a rak i thawknak zumtu ṭha a si lo ahcun zeitik hmanh ah zultu ṭha ah ai chuah kho lo i zultu ṭha a si lo ahcun zeitik hmanh ah hruaitu ṭha a chuak kho lo. Cucaah hruaitu ṭha sinak ding caah cun zultu ṭha a biapi tuk hringhran. Without true disciple, nobody can be a good leader. Without true believer, nobody can become true disciple. Zumtu ṭha si lo ahcun zeitik hmanh ah zultu ṭha hi a si kho ve hoi lo. Mah pathum hi ṭhen khawh an si lo i cun mah pathum hi an kalṭi zungzal. An kalṭi zungzal. Cucaah a biapi tuk hringhran. Khrihfabu nih thonghnih le kum 20 chungah hi zultu ṭha tlang kan tarmi hi Bawipa nih a kan pekmi hi a sunglawi tuk. Ka lunghmui taktak. Cucaah thonghnih le kum 20 a donghnak ah hin cun Khrihfabu chungtel vialte online a kan zohmi vialte nih zultu ṭha nan hung si lai i Khrihfabu kip ah community kip ah pumpak cio nih zultu ṭha kan hun si ahcun kan Khrihfabu cu kan community cu a hleu in aa hleu ko lai. Zeihmanh nih a dawn kho lai lo, a ṭhawng lai, a fek lai. Cucaah tuchun caan ah chungtel vialte kan dirhmun i check usih law zultu ṭha taktak dirhmun ah fek tein dir hna usih tiah kan sawm hna. Atu ah hin kan i pum kho lo i cheukhat nih cun kanmah dawng tein kanmah chungkhar tein kan i pum nan ti i aman I appreciate kan lawmhpi hna kan upat hna. Sihmanhsehlaw nawl kan duhmi hna cu chungkhar program nan hmanmi kha suimilam pahra in maw 11 in maw thawk u law pakhat ah ngol ding in asilole hi online service a dih in chungkhar pumnak ka thawk ve u law mah kha overtime bantukin nan chungkhar kha nan duh tik poah nan hman khawh ko caah hi online service kan hman lio te suimilam pakhat theng ti ah hin online service ah rak i pum ve lo in nanmah chungkhar service ka hmang ve u law cucu contradicted a si cang, ai kalh cang. Chungtel nan si ma si lo ti tiang khi ruah phu nan si lai. Khrihfabu chungtel si ko ṭung i hi bantuk program chungah i tel loin program theng te ah hin nanmah chungkhar tein nan hman ve tikah Khrihfabu thawngthanhnak cawlcanghnak ah nan i tel ti lo khi nan si. Cucaah hihi nan um lai lo na tein dongkhat ni na cu nan um kho men mi si. Nan um kho men. Cun hi suimilam pakhat theng te ah hin rak i pum ve loin a duhmi a tuah salam mi hna zong dawr a kai salam mi hna zong kan um sual lai hi ka phang ve hoi. Zeicahtiah kan online service ah ka zoh tikah ar a rak i pummi hi kan tlawm tuk. A thaizing ekip tu ah a zoh ṭhanmi cu kan tampi an ta. A luanciami thlakhat chung i thawngthan a kan tuahmi kha atu ah hin a zohmi minung thong hlei ngan si cang. Ma cucu nangmah nih na zoh ṭhan ca zong a si men lai. Vui hnih vui thum na na zoh ṭhan ca zong ai thapmi si men lai. Sihmanhsehlaw zarhpi chun kan i pum tikah hin online a zohmi hi ka zoh i kan member tluk a si bak lo. Cucaah a leng ah a ummi kan tam rua timi hi ka ruah ka ruah ko. Hi chup program chungah um loin hmun dangdang ka dangdang ah a ummi hi kan tam rua tiah ka ruah i ka lung ṭha lo ngai. Sihmanhsehlaw cucu keimah ruahnak si ka pal kho men, ka pal kho men, ka pal a si ahcun ka ngaithiam u law a caan ning te chungah a rak i pummi nan dihlak upatnak kan pek hna. Khrihfabu cawlcanghnak a si. Cu lawng si lo, thlarau tirawl kan i hrawng. Solo satu nih ai biatak i thlacamtu nih ai biatak i thawngṭha chimtu nih ai biatak i program pi kan hman tikah hin chungtel hna nih inn ah duh paoh in um salam in duhnak paoh kal salam ahcun hmual a ngei ti lo. Tuchun caan ah hin Khrihfabu chungtel vialte nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Tuchun cu suimilam tuzing suimilam pakua hrawng ka rak phan i Khrihfa upa nih thawhlawm an dawnmi ka zoh tikah ṭuanvo a ngeitu Khrihfa upa upatnak ka pek hna. Chungtel nih pakhat hnu pakhat nan rak ra i drop box ah a rak chiahmi zong nan um, cun Khrihfa upa sinah a pemi zong nan um i tuzing kan thawhlawm hi ka ruahnak lengpi a si i chungtel vialte nan cungah kaa lawm tuk. Amak taktak. Kaa lawm kho tuk. Kha vialte kha inn nan ṭin lai i thawngṭha he nan rak ṭhut cio lai caah kaa lawm. U le nau hna, zultu ṭha. Biakinn lawng ah si lo. Hallelujah. Biakinn lawng ah si lo. Inn ah, rianṭuannak ah, community cawlcanghnak ah a biapi. Biakinn ah hin cun kan rak ra i zultu ṭha kan si le si lo aa thei lo, kan i khat dih. Tikhin zoh ahcun zultu ṭha dihlak kan si. A leng ah chungkhar ah rianṭuannak ah community cawlcanghnak ah hin aa biapi tuk ee. Cucaah hi zultu ṭha hi u le nau hna a sawsawh in chiah hrimhrim hlah usih. Chungtel vialte nih true disciple timi lungput, zultu ṭha lungput hi ngei dih usih law a nuamh lai ning le Khrihfabu a hleu lai ning, a ṭhawn lai ning hi a mak tuk. The primary and the objective of true disciple is the way who leads to the heavenly Father. Not every true disciple leads to our heavenly Father. Tuchun caan ah chim ka duhmi pahnih, zultu ṭha pahnih. Zultu ṭha paohpaoh hi vancung Pathian sinah a phanpitu zultu ṭha si lo. Zultu ṭha taktak timi zultu ṭha i a lungput le zultu ṭha i a ruahnak, a concept taktak khi zei a si tiah cun vancung Pathian sinah a phanpitu zultu ṭha khi true disciple tiah Jesuh nih a chim duhmi khi a si. Sihmanhsehlaw kan vawlei cungah hin zultu ṭha pahnih kan um. Cucaah hi zultu ṭha pahnih kong chim ka duh i number one, hremhmun lei a panhpitu zultu ṭha. Hremhmun a phanmi zultu ṭha. Number two, vancung Pathian sin a phanmi zultu ṭha. Hi pahnih te hin tuchun kan i ruah hna lai. A si ah tah zultu ṭha si ṭung i zei bantuk nih cun dah hremhmun cu an phan lai? Zultu ṭha cu pei an si leh cu. Zultu ṭha a si caah zumtu ṭha cu pei a si leh cu. Zultu ṭha a si caah hruaitu ṭha cu pei a si lai cu. Zultu ṭha a si caah zumtu ṭha taktak pei a si cang cu. Zei ruang ah dah hremhmun ahcun a pan kun lai ti kha biahal khawh a si. Cucaah zultu ṭha paohpaoh nih hin vancung Pathian sin a phan lo caah zei bantuk pawl dah an phan lo ti kha tlawmpal te ka vun chim lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih Judea ram le Galilee ram an hninh bakin an hninh. Thawngṭha a hun chim ciammam i mithi a thawhter hna, dam lo vialte a damter dih hna. Mitcaw nih khua an hmu, holh kho lo nih an holh, khuachia an chuak dih, mithi an tho. Cu bantuk supernatural power cu Galilee ram le Judea ram ah a tuah thluahmah a tuah thluahmah tikah Israel mi vialte, Galilee mi, Judah mi vialte, vawleicung mi vialte nih an mit an i au wow aho dah si an ti. Hi cu vancung Pathian sinah a rami si ko lai. Minung sawsawh nih a tuah khawhmi si lo. Minung ṭhawnnak nih a ti khomi si lo. Pathian sin a rami a si ko lai an ti i minung tampi nunnak ah hmunhma a lak. Cucaah Israel mi pawl nih cun hihi Messiah taktak a si ko cang. Kanmah nih kan ormi Messiah a si ko cang hih an ti i mi tampi thinlung ah hmunhma a lak cang. Cu tikah Caiaphas tlangbawi le a ṭipe pawl phungbia cawnpiaktu Judah saya pawl rabbi an timi saya pawl atu chan holh in cun kanmah kan community kan context in cun pastor pawl Khrihfa upa pawl khi an si ve. Anmah Judah community chungah annih cu pastor an i ti lo i Khrihfa upa an i ti lo i an Judaism chungah khin rabbi an i ti i priest an i ti i cu pawl nih cun hei Jesuh nih a kan tei tuk cang hi a kan lan tuk cang hi an ti i a lan taktak cang hna. Minung mi tampi thinlung ah hmunhma lak cang. Cu tik an thin a phang i kan ṭhutden a kan chuh cang lai i kan pennak a kan hrawh cang lai. Hi tiin kan thlahdorh ko ahcun kan zoh sawsawh ko ahcun kan pennak a rawk lai. Judaism a hrawh dih lai ti kha an hmuh tikah thah usin ti ko. Kan thah bak lai ti kha khua an khang. Thahnak khua an khang i cu tikah mi tampi kha minung tampi an ngeih ve hna caah an minung kha hetchet tiah an forh hna i Jesuh thahnak ding caah nan au lai tiah zultu ṭha an i kawl. Caiaphas le a ṭepe pawl tlangbawi ngan phungbia cawnpiaktu saya pawl ṭepe tampi an i kawl ve i anmah pawl ṭha te phaisa tampi an pek hna si lai cu hmunhma tampi an pek hna si lai cu kha nan au lai Jesuh hi vailam ah khen chih u tiah nan au lai ti kha ṭepe tampi an i ser ve zultu ṭha tampi an ngei cu hna nih cun Pilate hmai ah an au cang Pilate nih a sualnak ka hmu lo thipi tlak sualnak pakhat hmanh a tuahmi um lo a sualnak ka hmu lo a ti sihmanhsehlaw zultu ṭha tampi an i sermi nih cun that u vailam ah khen chih u vailam ah khen chih u tiah an aw thareng chuah in Pilate an hnakhaw sen citcet in an au hnawh Kha pawl kha rabbi pawl, priest, Judah tlangbawi pawl ca i zultu ṭha taktak an si. Mi vanchia ciammam an si. Messiah khamtu Jesuh thau sualnak zeihmanh a ngei lomi pa an min hmu ngan hrimhrim bak ah khuaruahhar thil a sertu mithi a thawhtertu Zawnnak vialte damtertu, khuachia vialte a ṭhawltu Jesuh thah u, vailam ah khen chih u tiah an aw thareng chuah in an hngawng thri chuak lakin an au i cucu a taktak ahcun tlangbawi pawl i zultu ṭha taktak an si. Tlangbawi pawl an caah zultu ṭha taktak an si i sihmanhsehlaw cu hna cu mi vanchia taktak an si ko ee. Daniel Daniel Bawipa nih a umpi i Siangpahrang Darius hmaiah mithmai ṭha a hmu i Thiang Thlarau nih a thuam i Bawipa nih ṭhawnnak in a thuam i a vuanci pawl hmaiah a rianṭuanṭi hawi hna hmaiah Bawipa nih a hlei in thluachuah a pek i Darius hmaiah mithmai ṭha a hmu i a lan dih hna. A vuanci pawl rianṭuanṭi hawi vialte kha a lan dih cikcek hna tikah cu a tlang kha vuanci pawl nih Darius i a tlangbawi pawl nih minung zakhat pawl hrimhrim nih khan an rem ti lo. Ṭhatlonak khua an khang. Ṭhatlonak khua an khang i anmah pawl cu Daniel thah khawhnak ding caah biatak tein lam an kawl i a sual an hmu lo. A sualnak pakhat an hmu lo. Zeiti hmanh an tuah kho lo i sihmanhsehlaw a donghnak ahcun piahtana kha an ser cang. A sualnak an hmuh khawh lo caah anmah tein piahtana an ser. They created a problem. Piahtana phanṭi de ti ka si. Zeitin an tuah? Daniel Pathian sin a Pathian sinah fel tein nikhat ah voi thum lengmang Jerusalem le hoih in thla a cam kha an hmuh tikah hi lawng hi kan tei khawhnak a si an ti i Daniel chiandeih thonginn thlaknak ding caah a phi an hmu, lam an hmu. Cuticun khua an khang i zultu ṭha an i ser. Anmah pawl cu a di minung zakhat pawl cu ṭha tisa si taktak in faithfully in an i zul. Zultu ṭha taktak an si. Siangpahrang nawl a ngai taktakmi bantukin siangpahrang nawl a zul taktak bantukin piatana cu an va ser cang i harnak cu an va ser cang i anmah kha pakhat le pakhat kha i phuang lai i phuang hlah usih, pakhat le pakhat hi hi kan thuh lai i fek taktak in kan ṭem lai, kan thuh lai i ahohmanh nih thei lo in Daniel kan thah lai ti kha Daniel thahnak ding caah khua an khang i pakhat le pakhat an i zulh hi cu a mak taktak. A leng ah chuak bak lo, ahohmanh an thei kho lo. Cu minung zakhat zeitluk in dah an secret khawh ti kha tuak hmanh usih. A mak ngai. An secret kho taktak. Ahohmanh an ruahnak an thei hna lo. A theitu cu Bawipa si ko. Hallelujah. Na ṭhat na rawhnak ding caah, na harnak ding caah khua a khangtu na thei lo natein a theitu Bawipa si ko i an vengtu Bawipa um ko ee. Cucaah hi minung zakhat nih hin Daniel rawhnak ding ca khua an khang i anmah le anmah an i zulmi, bia an i khiahmi, an i ṭemchihmi hi a mak tuk. Zultu ṭha ciammam cu an si ko ee. Zultu ṭha ciammam. Sihmanhsehlaw a donghnak a phi a hun chuah tikah cun anmah nih an cawhmi khur chungah an tla dih cikcek i Daniel cu chiandeih thong chungah an va khum i an va thlak i Bawipa nih an hmur kha a rak ṭem dih cang hna caah dai tein a um i sihmanhsehlaw anmah minung zakhat le an chungkhar vialte kha a donghnak ah an peih ṭhan hna tikah cun vawlei an phan lo ti Bible ca nih. Ṭuang an phanh hlan ah chiandeih nih an rak khai dih hna ti. A nung in an nung in an ruh tiang an khai dih hna ti. Vawlei an tla lo ti. Vawlei tlak lo tlak lo bak in chiandeih nih an ruh tiang an rak khai hna. Cucu zultu ṭha taktak an si ko na tein rawhnak a phanmi zultu ṭha an si. Cucaah Psalm number 1 nih cun miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hman tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khua ong an tong a ti. Sihmanhsehlaw a vun ti cang. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu cuticun an si lo a ti. Thli nih a chawihmi favai bantuk an si. Cucaah miṭhalo hna cu Pathian nih sual a phawt hna lai. Misual cu miding mi hna sinah an um kho lai lo. Bawipa nih miding cu an lam a hngalh, sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lam a rawk lai a ti. Cucaah ṭhatlonak khua a khang i ṭhatlonak chungah zultu ṭha a simi hna cu an lam a rawk ko lai ee a ti. Tuzing ah kan nu hmang in Bawipa nih test a vun ka tuah bak. Ka lawm tuk. Ka lawm taktak. Hallelujah ka ti colh. Tuzing ah biakinn ka rak phan i lunglawm tein check ka tial. Zei dah si ti ahcun Atu zarh ah khan COVID-19 stimulus package ka bank ah a hung lut. Kan nu hi stimulus package bank ah lut cang hi ka ti i ka, ka hmuhsak. Mah khan cun chera cheukhat zeizah ti kha ka tuak cang. Ka tuak i kha chera cheukhat cu za si cang hi ti kha ka chim cang tuzing khan cun. Mah khan Bawipa nih hi pa hi a dirhmun a fek me fek lo, a zumnak a ṭhong ṭhong lo, hneksak awk a ṭha ma ṭha lo, zeitluk han dah a feh ti kha Bawipa nih a vun kan hneksak colh bak. Bawipa nih kan nu hmang in cun cheuhra cheukhat chia hau lo vun ti cang. Cheuhra cheukhat cu kanmah nih rian kan ṭuan i kan thisen in kan thlanpi in kan kan thazang in kan ṭuan kan hmuhmi chung pe chia ding si cu cozah nih alaka in a kan pekmi si chia hau lo ti bak ra cang. Ti bak in a ra i mah khan cun Thiang Thlarau nih a ka bawmh i direct in oh test a si hi ti kha a ka pemhter colh. Ka pemter colh. Zei ruangah? Vui dang cu kan nu nih cheukhat cheukhat ka chia lo ahcun a ka tha deng. Nangmah kan rin lo ma ziang ruangah na chia lo ti si cang. Ka chia lo zong khi ka philh khi si loin a cheukhat cheukhat chia ka philh mi si lo check ka tial tawn ka bank ka check book hi inn ah ka philh caan um i inn ah ka philh tak si ahcun ai chia kho ti lo i ka check book ka philh tak i ka ti zong ah ziah na philh ti ti ka ti ka si. Cheukhat cheukhat chia lo nak ah a ka sik lengmang mi kha tuzing cu a hau lo ti bak in ka chuah cang. Oh, Bawipa nih a ka test mi si ti ka vun pemh bak in Ananias le Sapphira direct pup an hung chuak colh. Oh, hallelujah. Bawipa ka lawm tuk. Ka lawm tuk ka ti colh. Ananias le Sapphira kha cheuhra cheukhat thawhlawm ah Bawipa an hlen tikah khan an pahnih bak in puaichi an thi colh kha. An thi colh ka direct bak in vung a hung chuak i ka pa ka lawm tuk ee. Test nak na ka onter ca ka lawm ka ti lunglawm tein check ka tial. Chim duhmi cu u le nau hna zultu ṭha paohpaoh hi vancung Pathian sin a phanmi si lo. Ananias le Sapphira hi lungtling tein tisa ngeih taktak in zultu an si cu anmah le anmah an i zulhmi kha vei ahohmanh an theih bak hna lo. Lungrual tein an i zul kha zultu ṭha taktak dawk an si. Ananias nih kha chia hlah usih mu hi za hi i chia usih hi za hi chuahpi usih ti lungtling tein a cohlan. Tuzing ah khan Bawipa nih a vun ka test bak ah khan chiatnak lam hi cu a hruai a fuai te kan nu hman kha chiatnak lam ah ka lupi khawh fuai tin ka lupi khawh le lam khi ka si. Ah na chimi hman bak chia hlah usih. Kei check tial tu keimah ka si. Na chimi hman bak. Cozah nih a la kan pekmi si a hau lo. Ti ve ning law fuai tuk in kan nu kha chiatnak lam ah ka lupi kho ko lai. Bawipa nih a duh lo caah Thiang Thlarau nih fuai te chikkhat te ah a hun ka pemhter i teinak a hung ka pek. Chim duhmi cu tuzing caan ah hin hruaitu ṭha, zultu ṭha, zultu ṭha paohpaoh hi vancung Pathian sin phanh loin rawhnak a phanpi mi an si. Hremhmun ah a phanpi khomi zultu ṭha tampi an um ve ko caah kannih cu vancung Pathian sin a phanmi zultu ṭha si u si ti kha kan sawm mi hna a si. Cuti vancung Pathian sin a phanmi zultu ṭha Daniel sin a hung lut ṭhan rih ko ning. Daniel a ngan paruk chungah khan Daniel cu kha bantuk khan thil a hung ton tikah a tlangbawi hna nih cun siangpahrang pa kha an va tukforh cang. Zeihmanh a rak thei lomi siangpahrang nih cun hi ka salpa, ka rianṭuan pa, ka zumh taktakmi, kaa bochan tukmi, hmailei caan ah keimah ṭhutdan ah ka ṭhutter dingmi, ka rian a ka chongtu ding Daniel ti a zumh taktakmi a hawile pawl nih an rak rawi kha a rak thei lo ziar. Daniel nih cun an ka rawi cang hi ti cu a theih men ko lai. Hi nu ni 30 cungah Pathian dang sinah Darius sinah ti dah loin Pathian dang sinah thla a cammi cu chiandeih thong ah peih siseh timi order an von chuah taktak ahcun Daniel caah test taktak a hung si cang. Cu ahcun Daniel cu testnak a ong bak. Hi bantuk caan ah hin a Pathian hnulei a chit bak lo. A tuah tawnmi, a biakmi a Pathian nun pek in a biak bak. Zultu ṭha ciammam. A zulhmi Jesuh a fiang. A zulhmi Pathian a nungmi si ti kha aa fiang tuk i hnulei a chit kho bak lo. Hnulei chit kho lo. Sadrak, Mesak, Abednego mei a kan i paih hna lai, meiphu chung kan i paih hna lai an ti hna zongah Daniel a ngan pathum a hme hlei kua in 30 tiang ah khan hi hna pathum zong kha an rian ṭuanṭi hawi hna nih nahchuah in thah an tim ve hna tikah zei theih loin an biakmi an Pathian ah fek tein an dir ko tikah zultu ṭha ciammam a taktak ni ahcun Bawipa nih a khamh ko hna ee, a khamh ko hna. U le nau hna, tu chun caan ah hin i check tuah usih. Atu lio kan ton cuahmah mi cheukhat nih cun hihi hremnak, tukforhnak, hneksaknak hna nan ti lai. A si lo, si bak lo. Atu le COVID-19 kan tonmi hi hneksaknak a si, harnak si, vei tukforhnak a si ti phun nih ruat lai u cih. Khrihfa lawng nih kan tong lo hi, vawleipi nih a tonmi a si. Khrihfa ca kanmah ca a ṭha le lam hman si. Zeicahtiah we are having an intimacy fellowship with God. Bawipa he fek tein kan i pehtlaihnak lam a ser tuk. Thlacamnak caan ṭha kan ngei tuk. Bible carianak caan ṭha kan ngei tuk. Cu bu in kan ṭhut bu ah, inn ah kan ṭhut bu ah Bible ca kan rel, thla kan cam i Bawipa he naih tein khua kan sak i cozah nih a kan bawm chap rih hoi. Stimulus, COVID-19 stimulus package inn khat ah thong li thong nga a lut rih hoi. Tuak hmanh u. Hi bantukin hneksaknak ti phun in ruat lai u cih. Khrihfa lo zong nih an tong. Miphun, mirum, sifak, nu, pa, ngakchia, zei bantuk minung thleidang loin vawlei cungpi a tlami si tikah kanmah lo Khrihfa lawng nih kan tuar lo hi. Pathian a um lo a titu zong nih an tuar i a bia lomi zong nih an tuar i a biami zong nih an tuar i minung paohpaoh nih tonmi a si i atu bantuk hi kannih zumtu fa hna nih Thazaang i lak in Bawipa he kan i neih chinchin nak hnga ding caah Bawipa nih a kan sersiam piakmi si ti tu hi kan thazaang ah a si ding si. Lungretheihnak a ummi hna nan um sual maw? Ngeichia in lung a ummi hna nan um sual maw? Ṭihphan thlalau in a ummi hna nan um sual maw? Zultu ṭha timi cu tuchun ah hin inn ah dai tein um ko mi kha zultu ṭha na sinak a langnak si. Zeicahtiah na chungah hrik um kho men, na thei lo ka thei lo. Duh paoh in nawl ngai lo in duh paoh in na va i innpa chakthlang duh paoh in na va chukcho i zawtnak na phorh si ahcun hrik na phorh si ahcun buainak harnak tampi na innpa chakthlang na sahlawh na ruahchan na hawikom harnak chungah a peitu na si. Cucaah nawl ngeih lo hi harnak chung luhpitu dakaw si, hrawktu dakaw si lehlam. Zultu ṭha timi hi nawlngeitu dakaw si. Hi zultu ṭha nih hin vancung Pathian sinah a phanpi. A zumhnak fek tein a dir i Daniel bantuk, Paul bantuk, Shadrach, Meshach, Abednego bantuk an tam tuk kan Bible ca chungah rel cawk lo a si. Hi vialte nih hin fek tein an zumhnak an dir i hneksaknak an ton lio caan ah Thiang Thlarau an sawm i Bawipa nih a bawmh hna i tei khawhnak an ngei. A herh ahcun an nun an pek beh, meikhang an tong beh, thah an tong beh, a puai an chia hrimhrim lo. Zeicahtiah vawlei ka taksa hi cu vancung Pathian sinah a phanmi si lo. Kei cu citizen pahnih a ngeimi ka si i hi vawlei citizen hi cu chikka te si i harnak a tong i hi harnak nih hin vancung citizen a hrawh kho lo ti kha an pem tikah ralṭha tukin harnak an tong ngam. U le nau hna, kannih hi citizen pahnih a ngeimi dakaw kan si. Citizen pahnih a kemh chihmi bak dakaw kan si cu. Atu lio kan nun hrimhrim hi vancung citizen kan i put cang, kan i ṭem chih cang. Citizen pahnih bak a kemtu kan si. Zeitluk mi van ṭha dah kan si e, zeitluk thluachuah dah kan si e. Cucaah u le nau hna, chan tawi te kan nun chungah zultu ṭha, Khrihfabu a ṭhawntertu, Pathian ram a kauhtertu, Bawipa sunparnak a langhtertu zultu ṭha si hram hna usih. Zultu ṭha nih Bawipa sunparnak a langhter, Khrihfabu a ṭhawnter, community a ṭhawnter ee. Kan zumhnak ah fek tein dir usih law, i fiang usih law, Bawipa sunparnak a langhtertu Khrih a aiawhtu si hram hna usih. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai. Thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Tuchun a tlang thiang ah Thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in siseh, mah le umnak hmun cio in thinlung ruahnak sinak pek in Pa Pathian sinah sining vialte pek in Thiang Thlarau sawm in hla thiang in chawva in thlacamnak in thawngṭha biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh.